4 head dot season ကနေကြိုဆိုလိုက်ပါတယ်ဒီတစ်ပတ်ရဲ့4 head dot season မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့နှလုံးကျန်းမာအောင်ဘလို့ထိမ့်သိမ့်မလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အိန္ဒိယနိုင်ငံအပိုလိုဆေးရုံကြီးမှဆရာဝန်ကြီးဒေါက်တာဂျိန်းနဲ့တွေ့ဆုံမေးမြန်းပြီးဆွေးနွေးသွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ဒီကနေ့ရဲ့ဆွေးနွေးပွဲမှာမစ္စတာရာဘင်ဒရာဂျိန်းဒေါက်တာဂျိန်းနဲ့ကျွန်မလာပြီးတော့ကနေပြီးတော့ဆွေးနွေးတင်ဆက်သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဆရာကြီးရဲ့ပြောစကားများကိုမတ်တီရီမွန်ကနေပြီးတော့ဒါဘာသာပြန်လည်ဖြည့်ဆို့သွားမှာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင် So the risk factor I have enumerated. Now we will discuss the risk factor one by one. Okay, the risk factor, the hello, yes. နှလုံးအတွက် risk factor တွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တစ်ခုချင်းစီကိုပြန်ပြီးတော့ဒါဆွေးနွေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင် So high blood pressure is one of the important risk factor, and for actually I need to speak a lot. Blood pressure is called silent killer and is a very important risk factor for heart disease. So usually there are no symptoms of blood pressure. So we need to check our blood pressure regularly. And if there is increase in blood pressure, we need to control it by medicines so that we can protect our heart. ဒီနှလုံးအတွက်အဓိက risk factor တွေကဒီသွေးတိုးခြင်း high blood pressure အတွက်သွေးတိုးတာဆိုရင်သူ့ကိုဒီသွေးတိုးခြင်းကို silent killer လို့ခေါ်တဲ့အတန်တိတ်လူသက်သမားလို့တောင်ပြောလို့ရအောင်သူကဒီနှလုံးကို risk နှလုံးဒီအတွက်ကိုတကယ် risk ထဲရတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်ရှင်ဒီ silent killer ဆိုတဲ့ဒီသွေးတိုးတာအတွက်ကိုဆိုရင်ပုံမှန်အနေနဲ့ဒီတိုင်းသွေးပေါင်ချိန်ဟာဒီတိုင်းမသိရသွေးတိုးနေတာကိုမသိရတဲ့အတွက်ကြောင့်ပုံမှန်အနေနဲ့သွေးပေါင်ချိန် blood pressure ကို regularly ပုံမှန်ချိန်ဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင် next doctor So next is high cholesterol level. So as blood pressure, cholesterol level also we need to check regularly. That is the only way to check it. Once it is high on higher side, so there are medicines to control it. But apart from medicines, if we take low fat and low sugar in our diet, like low oil and low ghee, then also we can reduce our cholesterol level, and then by this way we can protect our heart. ဒီနှလုံးအတွက်ကသွေးတိုးတာအတွက်ကိုသွေးပေါင်ချိန်ကိုလည်းပုံမှန်ချိန်ပေးရမှာဖြစ်တယ်လို့သွေးတိုးခြင်းအတွက်ကိုလည်း medicine ဆေးတွေကိုလည်းသွေးတိုးကြဆေးတွေကိုလည်းပုံမှန်တောက်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါနဲ့အတူတူပဲဒီ cholesterol တွေများတဲ့အတွက်ကိုလည်းပုံမှန်အနေနဲ့ cholesterol ကျစေတဲ့ဆေးတွေကိုတောက်တာအပြင် cholesterol ကျစေတဲ့အစားအသောက်တွေနဲ့လည်း diet လုပ်ပြီးတော့လည်းဒီ high ဒီ cholesterol တက်နေတာကိုလည်းထိမ့်သိမ့်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ရှင် next doctor Next is diabetes. Diabetes is also called a silent killer, and when as blood pressure and cholesterol, we need to check our sugar regularly. Who are not diabetic, they should check it at least once a year, and who are already diabetic or they have family history of diabetes, they should check it more frequently. And if there is diabetes in some individual, then we should keep our sugar in control by different types of medicine on advice of a physician or doctor. Okay, ဒီသွေးပေါင်ချိန်အတွက်သွေးတိုးခြင်း cholesterol တွေအပြင်ကိုအခုဒီ diabetes ဆိုတဲ့စီးချိုယောဂါဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူကလည်းပဲ silent killer ထဲမှာလည်းသူလည်းပါပါတယ်ရှင်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ diabetes ဆိုရင်မျိုးရိုးအလိုက်လည်းဖြစ်နိုင်တာရှိတယ်လို့ပုံမှန် diabetes ရှိတဲ့လူကလည်းဒီနေ့ကိုအနည်းဆုံးတစ်ကြိမ်ဒီသွေးတွေကဒီ blood sugar level ကိုလည်းပုံမှန်စစ်ဖို့လိုတယ်လို့မျိုးရိုးလိုက်စီးချိုမျိုးရိုးမှာလည်းစီးချိုရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းဒီ sugar level ကိုတစ်ကြိမ်တည်းမကပို့ပြီးတော့ပုံမှန်လေးဒီစီးချိုတိုင်းဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင်စေဒီစေးကြီးချိုရဲ့သွေးထဲမှာရှိတဲ့ blood sugar level ကိုကြည့်ပြီးတော့မှလည်းတောက်ရမယ့်ဆေးတွေကသူဒီ sugar level ပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့သူ့ရဲ့ဒီ diabetes အတွက်တိုင်းတဲ့ blood sugar level ပေါ်မှာကြည့်ပြီးဆေးတွေကိုလည်းပုံမှန်တောက်ပေးဖို့လိုအပ်ပါတယ်ရှင် next doctor next comes obesity. So obesity, diabetes, hypertension
and dyslipidemia, high cholesterol, they together make a term which is called metabolic syndrome. And these all four are interlinked. So if you control cholesterol, if you control obesity, then they will also help in controlling diabetes, blood pressure, and that's why they will protect your heart from diseases. So obesity is there is simple calculation. It is called BMI. Our BMI should not be more than 25. I'll explain you how to calculate BMI. ဒီသွေးတိုးတာတွေ cholesterol များတာတွေနဲ့ diabetes တွေအပြင်အဲ့ဒီဟာနဲ့ဆက်နွယ်နေတာကဒီအဝလွန်ခြင်းနဲ့လည်းဆက်နွယ်နေပါတယ်ရှင်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီအဝလွန်တဲ့လူတွေဟာအရန်ဝတဲ့ဒီ body weight များတဲ့လူတွေကလည်းကိုယ့်ရဲ့ BMI ပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့ဒီသွေးတိုးတွေ cholesterol တွေစီးချိုတွေကိုလည်းဆက်ပြီးတော့ဒါတွေကိုလည်းစစ်ဖို့ပုံမှန်စစ်ပေးဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင် BMI ကတော့ဒီစိတ်ကနေမှလည်းတက်ကြွနားလည်တဲ့လူတွေနဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ body weight နဲ့ရှိရမဲ့ဒီ BMI အပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့ body weight မှာဆိုရင်ဘယ်လောက်တော့ cholesterol ကတော့ဘယ်လောက်ပဲရှိရမယ်ကိုယ့်ရဲ့ဒီ body weight အပေါ်မှာကြည့်ပြီးတော့လည်းတက်ကြွနားလိုက်တဲ့လူတွေနဲ့ဒါလေးကိုပုံမှန် check up လုပ်ပြီးတော့ဒီယောဂတွေဆက်ပြီးတော့မဖြစ်လာအောင်ဖြစ်နေတဲ့သူတွေလည်းထပ်ပြီးတော့မပွားလာအောင်တော့ဒီလိုမျိုးအဝလွန်တဲ့လူတွေမဖြစ်ပွားအောင်လည်းကာကွယ်ဖို့လည်းလိုပါတယ်ရှင်အဲ့တော့ BMI လေးကိုလည်းတိုင်းကြည့်ပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့ body weight နဲ့ဒီနှလုံးအတွက်ကို risk တစ်ခုအနေနဲ့မဖြစ်အောင်လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ရှင် Next doctor So if you want to calculate your BMI, so if you want to know that you are obese or not, you can take your weight in kilograms and divide it by square of your height in meters. Suppose if you are if your weight is 60 kg and if your height is 1.5 meter, then divide 60 by square of 1.5. And the number with the figure which comes is your BMI. So BMI less than 25 is normal. 25 to 30 is overweight, and more than 30 it is obesity. And so more than 30 should be controlled with diet or lifestyle modification exercise. အဲ့ဒါဒီ BMI ကိုတိုင်းဖို့အတွက်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ဟိုဆရာကြီးအကြံပေးချင်တာကတော့တဲ့ဒီကိုယ့်ရဲ့ kg weight နဲ့ကိုတီးပြီးတော့ကိုယ့်ရဲ့အရက်နဲ့စားပါတဲ့အဲ့လိုစားလိုက်တဲ့အခါမှာသူက25ရဲ့အောက်ဆိုရင် less than 25ဆိုရင်တော့ normal အဆင့်မှာရှိပြီးတော့25တဲ့ကျော်သွားခဲ့မယ်25ကနေ30လောက်တော့အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတော့တဲ့ဒါဟာ overweight ထဲမှာပါပါတယ်တဲ့ Next doctor So after diabetes, hypertension, cholesterol and obesity, there comes some risk factors like smoking. Smoking is also harmful for not only for heart but other body parts of the human system. So it is not good for anything. So smoking increases the risk of heart attack, especially in young individuals. So it should not be started. Once it is started, if somebody is already smoking, then it should be stopped immediately and suddenly, not gradually. အဲ့ဒီတဲမှာတဲ့နောက်တစ်ချက်ကတော့ဒီ smoking ဆေးလေးတောက်ခြင်းရလဲပဲဒီနှလုံးရဲ့ risk factor နှလုံးအတွက် risk factor တစ်ခုအနေနဲ့ဆေးလေးတောက်ခြင်းရလဲပါဝင်ပါတယ်နှလုံးတစ်ခုတည်းဟိုဒါမဟုတ်ပဲနဲ့တခြားခန္ဓာကိုယ်ရဲ့တခြားစိတ်ပိုင်းတွေကိုလည်းထိခိုက်စေပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဆေးလေးကိုတောက်နေတယ်ဆိုခဲ့ရင်လဲချက်ချင်းဒီဆေးလေးတောက်ခြင်းဟာနှလုံးကိုဒါမကတခြားခန္ဓာကိုယ်ရဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကိုပါထိခိုက်ပျက်စီးစေတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ချက်ချင်းရက်ဖြစ်တင်ပါတယ်တဲ့ဆက်လက်တောက်ခြင်းဟာနှလုံးကိုလည်းအဓိကနှလုံးယောဂဖြစ်စေတဲ့အဓိကချက်အနေနဲ့ပါဝင်နေပါတယ်တဲ့ Then comes a lack of physical activity. Sedentary lifestyle is one of the most important risk factor for heart disease. So the guidelines says that one should at least do exercise for 45 minutes every day and at least 5 days a week. And the exercise should include either brisk walking, cycling, jogging, or swimming. That also reduces the risk of heart diseases.
ဟုတ်ကဲ့ဒီနှလုံးယောဂဖြစ်စေတဲ့နောက်ထပ်အချက်တစ်ချက်ကတော့တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာ exercise လုပ်တဲ့နှုံလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာနည်းတဲ့သူတွေကလည်းနှလုံးယောဂကိုဖြစ်စေပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့နေ့စဉ်ကို45မိနစ်လောက်တော့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာလည်း9ရက်လောက်လဲစလုပ်တဲ့အချိန်မှာတော့တစ်နေ့ကို45မိနစ်လောက်နဲ့အနည်းဆုံးတစ်ပတ်မှာ9ရက်လောက်တော့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ဖို့လိုပါတယ်တဲ့စပိန်စီတာပဲဖြစ်ဖြစ်ရေကူးတာပဲဖြစ်ဖြစ်ပြေးခုံတာပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးလေ့ကျင့်ခန်းလေးတွေကိုလုပ်ပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့45မိနစ်လောက်အဲ့လိုလုပ်ပေးခြင်းအပြင်နှလုံးရဲ့ကျန်းမာရေးကိုလည်းကောင်းစေပါတယ်ရှင် Smoking and a lot of stress and faulty food habits. So if we can improve upon our food habits, lack of junk foods in our diet, more of home cooked food, more of fruits and vegetables, proper sleep, no smoking, and reduction in stress level. If we can practice these, then we can reduce the number of heart attack in a youngsters nowadays. ဟုတ်ကဲ့ဆရာမေးထားတဲ့မိကုံးကိုဒီလူငယ်ပိုင်းတွေဟာဒီသွေးတိုးယောဂတွေလည်းဖြစ်တယ်သေနှုံးတွေလည်းများလာတာတော့တဲ့ဒါ stress တွေကြောင့်လည်းပါတယ်လို့လူငယ်တော်တော်များများကလည်းစိတ်လိပ်တွေကိုတောက်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့စိတ်လိပ်တွေတောက်တယ်သူတို့မှာ stress တွေလည်းရှိတယ်ဒါအပြင်ကိုအစားအသောက်ပိုင်းမှာလည်းဒီသွေးတိုးစေတဲ့အစားအသောက်မျိုးလေးတွေကိုစားမိတာမျိုးလေးတွေလည်းရှိတဲ့ risk factor တွေကြောင့်မို့လို့ဒီနှလုံးယောဂါနဲ့အသေးအပြောက်တွေများလာတာဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့စိတ်လိပ်တောက်တဲ့နှုံးတွေကိုလည်းရှော့ချရမှာဖြစ်တယ်လို့တက်နိုင်ရင်တော့စိတ်လိပ်မတောက်ရဘဲနဲ့အာဟာရဖြစ်စေမဲ့ဒီနှလုံးအတွက်အာဟာရဖြစ်စေမဲ့အစားအသောက်မျိုးလေးတွေကိုလည်းရွေးချယ်စားသုံးခြင်းအပြင် stress တွေကိုလည်းရော့ကြအောင်ခုနဆရာကြီးပြောပြခဲ့တယ်လို့ပဲခုနကပြောတဲ့ဒီ medicine ဘိုင်းနဲ့ဖြစ်စေယောဂဘိုင်းနဲ့ဖြစ်စေ music ဘိုင်းနဲ့တချင်းနားထောင်ရင်းနဲ့ဖြစ်စေအဲ့လိုတွေနဲ့ stress တွေကိုချော့ချမယ်ဆိုရင်တော့တဲ့ဒီလူငယ်ပိုင်းတွေမှာသွေးတိုးခြင်းငငယ်ရွယ်ရွယ်နဲ့သွေးတိုးပြီးတော့အသေးပြောက်များတာတွေဟာရော့ကျသွားမှာပါတဲ့Doctor, my next question is this: cardiac problem mostly male is having more or female is have also same, or there is some difference? If it is difference, why it is so? Pardon, it is male and female you are asking, man and woman? My question is this: that cardiac problem with female is less, and in male is more. Yeah. This true? Yes. So yeah, definitely you are right. Before the age of menopause, the risk of heart diseases are less in females as compared to males. But after menopause, the difference of gender is vanished. So basically the reason is the hormones which are working in females before the age of menopause, like estrogen and progesterone, they provide some immunity for the heart diseases in females. အခုဒီသွေးတိုးယောဂဖြစ်ပွားမှုယောက်ျားလေးနဲ့မိန်းကလေးမှာဆိုရင်တဲ့ပုံမှန်အားဖြင့်ကတော့ယောက်ျားလေးတွေကပို့ပြီးတော့သွေးတိုးယောဂဖြစ်ပါတယ်တဲ့ဒါပေမဲ့တဲ့သွေးဆုံးပြီးတဲ့မျိုးသမီးတွေမှာဆိုရင်တော့ hormone changes တွေရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တဲ့ဒီ ဒီကိုယ်ခံအားပိုင်းတွေရော hormone changes တွေကြောင့်မို့လို့သွေးဆုံးပြီးနောက်ပိုင်းအမျိုးသမီးတွေမှာတော့တဲ့ဒီသွေးတိုးနှုန်းကပို့ပြီးတော့ဖြစ်တတ်ပါတယ်တဲ့နော် okay next question which we deal in day-to-day problem with the patient, they don't take this medicine regularly. Like if someone is started one medicine for cardiac blood pressure or maybe for cholesterol, what I understand this medicine need to take very regularly or as well as whole life. What you want to say for that and how important to taking these medicine? Yes, actually once medicine is started, like for blood pressure or sugar or cholesterol or heart disease, mostly they has to be taken for lifelong.
the amount of medicine or the dose of medicine can be changed regularly with doctor's advice on follow visits. Sometimes blood pressure can be controlled or decreased with lifestyle modifications, so the medicine can be decreased, but it should not be self. It should be done with advice of doctor. Other thing, once there is heart attack in any individual, then there are few medicine which should be continued for lifelong to prevent next heart attack. And these medicines are blood thinners and the cholesterol lowering medicines. So they decrease the risk of next heart attack by a significant amount. So they should not be stopped and they should be taken for lifelong. ဒီသွေးတိုးကြဆေးတွေလူနာတွေကနေပြီးတော့သွေးကြဆေးကိုတောက်တဲ့အခါမှာသွေးတိုးပြီးဆိုကြတဲ့သွေးကြဆေးကိုတောက်တဲ့အခါမှာကိုဒီတောက်လျှောက်ကိုသွေးကြဆေးတွေကိုမတောက်ဘဲနဲ့တောက်လျှောက်တောက်ဖို့လည်းလိုအပ်ပါတယ်ရှင်လူနာတော်တော်များများကဖြစ်တဲ့အချိန်မှာပဲတောက်ပြီးတော့သက်သာသွားတဲ့အချိန်မှာရက်ပြစ်လိုက်မယ်ဆိုရင် second heart attack ပုံစံမျိုးနဲ့လည်းဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်တဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီနားလေတက်ကျွမ်းတဲ့ဆရာဝန်နဲ့ပြပြီးတော့ဒီ dosage ကိုသာလည်းချိန်ပြီးတော့ millio သူကိုယ့်ရဲ့ယောဂအခြေအနေပေါ့ကိုယ့်ရဲ့သွေးပေါင်ချိန်ပေါ်မှာကြည့်ပြီး dosage ကိုနားလည်တက်ကျွမ်းတဲ့ဆရာတွေနဲ့ပြတာပြီးတော့ dosage ကိုတော့ချိန်လို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဆက်မတောက်ပဲနဲ့နေလို့မရပါဘူးတဲ့ဒါဟာ long life long term အနေနဲ့ရေရှည်တောက်သွားမှသာလျင်ဒါတွေကိုဒီသွေးတိုးယောဂအတွက်ကိုကထိမ့်သိမ့်ပြီးသားဖြစ်ပြီးတော့နောက်ဆက်တွဲဒီဒုတိယဒီ second heart attack လို့ပုံစံမျိုးတွေထပ်ပြီးတော့မဖြစ်အောင်အတွက်ဆေးကိုတော့ long term ကိုဆက်တောက်သွားဖို့လိုအပ်ပါတယ် Okay, my next coach, my father and mother is having blood pressure or diabetes. Chances I'm going to have the same thing. This is more chances or no related to heredity. No, there is a strong hereditary connection in the lifestyle diseases like diabetes, blood pressure, heart disease, cholesterol level, obesity. So it is if somebody have history of any type of disease like heart disease, blood pressure, diabetes or cholesterol or obesity, they should be more cautious. And yes, there are high risk of transmitting or inheriting these diseases from our parents. So these people should be more cautious, should check their blood pressure or diabetes or status of heart more frequently. And if they are found to have these diseases, they should start treatment early to protect from their hazardous side effect of these diseases. ဟုတ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့ဒီဘောမိဘတွေမှာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒီသွေးတိုးယောဂတွေလည်းရှိနေမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီယောဂတွေကလည်းမျိုးရိုးလိုက်တဲ့ဟာမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကိုယ်မှာဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ယောဂမျိုးရှိခဲ့မယ်ဆိုရင်လည်းဒါကိုကိုကနေပြီးတော့ check up လုပ်ရမယ်စစ်ဆေးရမယ်စစ်ဆေးပြီးတော့လိုအပ်တာတွေကိုကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့ကြိုတင်ပြီးတော့လုပ်ဆောင်ထားမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဒီနှလုံးယောဂအတွက်ကိုကာကွယ်ပြီးသားဖြစ်ပါမယ်ရှင် My next question is this, like there is any relation between your food habits and blood pressure, diabetes and cholesterol? Like people having less these disease or non-vegetarian have more, or there is no relation? Yes, that is red meat is prone to increase your cholesterol levels. So non-vegetarian diet is definitely injurious or harmful for cardiac health. And in non-vegetarian diet, especially red meat, is more important. So if somebody is non-vegetarian, he should decrease the amount of or the frequency of non-veg diet, and the fish is sometimes better than other non-veg like muttons or other red meat. အနီအောင်သားတွေကသူက cholesterol ကိုများစေတယ်တဲ့အဲ့ဒီအပြင်တဲ့အသီးရွက်မစားတဲ့ non vegetarian သမားတွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းတဲ့ဒါဒီယောဂကိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်စေတယ်တဲ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီ red meat စားတာကလည်း cholesterol ကိုတက်စေတယ်လို့အနီအောင်
အသေးရွက်မစားတဲ့သူတွေမှာလည်းတဲ့ဒီယောဂဖြစ်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီအသေးရွက်တွေကတော့စားပေးဖို့လိုပါတယ်တဲ့အထူးသဖြင့်ကတော့အဲ့လိုစိတ်သားတို့လိုမဲသားလိုအနီရောင်သားတွေပါရှင် Yes, stress is one of the most important risk factor for heart disease, and the type of stress, the reason of stress is different in different people. So in someone there can be family stress, and someone there can be work related stress, and someone there can be a relationship stress. So the causes of stress are different, so the treatment or their remedy is different. So someone can meditate or can take help from a psychologist or psychiatrist to reduce the stress level, but by yeah, so as I have explained, stress is one of the important risk factor, and it has to be stressed. It has to be addressed by the way, like somebody have familial stress, somebody have work related stress, and there can be job related stress. So the stresses are different in different people, and the remedies are also different. So there should be it can be decreased by counseling, it can be decreased by changing our habits or changing our environment. And if it is not controlled by all that, then one should take the help of a psychiatrist or psychiatric therapist. ဒီ stress တွေထဲမှာတဲ့လူတိုင်းမှာစိတ်ဖိစီးမှုဆိုတာရှိတတ်တယ်အလုပ်ကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်လို့မိသားစုကြောင့်လည်းဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့တယောက်နဲ့တယောက်မှာစိတ်ဖိစီးမှုမတူကြတဲ့အခါမှာတဲ့တချို့ကလည်းဒီဆရာဝန်တွေနဲ့ဒီစိတ်ယောဂကုဆရာဝန်တွေနဲ့လည်းပြသတာမျိုးတွေလည်းပြုလုပ်ပြီးတော့ဒီ stress ကိုလျှော့ချနိုင်ပါတယ်တဲ့တချို့ကြတော့လည်းဆေးဝါးတောက်သုံးပြီးတော့လိုအပ်တဲ့ဒီ stress အပေါ်မှာတက်ကြွနားလည်းတဲ့ဆရာဝန်တွေကပေးတဲ့ဆေးတွေကိုတောက်သုံးပြီးတော့လဲ stress ကိုလျှော့ချနိုင်ပါတယ်တဲ့အဲ့တော့တယောက်နဲ့တယောက်နဲ့ဘာပဲပြောဒီစိတ်ဖိစီးမှုကနှလုံးယောဂါကိုဖြစ်စေတဲ့အထဲမှာအဓိကချက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီစိတ်ဖိစီးမှုတွေကိုလည်းတက်နိုင်တယ်မြနီလန်းမြောက်တယောက်နဲ့တယောက်မတူတဲ့ဖြစ်တဲ့ပုံမှာမူတည်ပြီးတော့စိတ်ဖိစီးမှုတွေကိုလျှော့ချရပါမယ်တဲ့လိုအပ်ခဲ့တဲ့အခါမှာလည်းဟလာတရားထိုင်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ခုနလိုလေ့ကျင့်ခန်းလုပ်တာနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်အဲ့လိုမျိုးနဲ့ကိုလည်းစိတ်ဖိစီးမှုကိုလျှော့ချနိုင်ပါတယ်တဲ့အကယ်၍မရခဲ့ဘူးဆိုရင်တော့စိတ်ယောဂါကိုအထူးကုဆရာဝန်နေနဲ့လည်းတိုင်ပင်ဆွေးနွေးပြီးတော့တဲ့ဒီစိတ်ဖိစီးမှုလျှော့ချရပါတယ်who patient is getting the high blood pressure and high cholesterol and also diabetes so which how to treat for these three disease cholesterol hypertension and also the diabetes how to treat for this yeah, so there are medicines for all these three. There are a lot of medicines, a range of medicines for blood pressure, there are a range of medicines for diabetes and for cholesterol also. So you can consult your physician, he will prescribe the medicine, and these all can be controlled by medicines, no issue. But which condition can I reduce the dosage and medicine? Which so if you focus on your diet and exercise, then regular exercise and improvement your diet can decrease the dose of medicines. Oh yes thank you sir ဒီ patient တယောက်မှာစီးချိုတွေလည်းတက်နေမယ်သွေးပေါင်ချိန်နဲ့သွေးတိုးလည်းတိုးနေမယ်cholesterol လည်းများနေခဲ့မယ်အဆီတွေလည်းများနေခဲ့မယ်ဆိုရင်တဲ့ဆရာဝန်ပေးတဲ့ဆေးတွေကိုတောက်သုံးပြီးတဲ့အပြင်ကိုတဲ့ diet လုပ်ဖို့နဲ့အစာအသောက်စင်ကြင်ပြီးတော့စားဖို့အတွက်နဲ့တဲ့လေ့ကျင့်ခန်းလုပ်ဖို့အတွက်အဲ့လိုလုပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တဲ့ဆေးတွေရဲ့ dosage ကိုပြန်ပြီးတော့ short ချပြီးတော့တောက်တဲ့အဆင့်ကိုရောက်နိုင်ပါတယ်တဲ့ Okay, doctor, I will ask last question. I know your patient are waiting. My last question is that how to differentiate in between the chest pain, like gastric chest pain and cardiac arrest, because mostly that cardiac arrest and gastric chest pain the symptom are mostly same. So how to differentiate a common man? Yeah, so symptoms are almost same but not same, and we can easily differentiate by symptoms. Like
cardiac pain is usually in chest, mid part of the chest. It is the character is like heaviness or squeezing sensation, or somebody has put in a weight on the chest, right? And it can radiate to your both shoulders, it can radiate to your lower jaw, it can radiate to the arms, and it can radiate to back. So this is the classical chest pain of which is arising from heart. The chest pain or the epigastric pain, which is due to acidity or gastric, is usually below the chest, and it is burning in nature, and it is localized. The chest pain of heart is diffuse, it is all over the chest, it is like somebody has put in weight, it is like heaviness, squeezing sensation, and it can radiate to whole of the arm, shoulders, jaw, and back. And the ECG is one of the best way to differentiate. ECG, which is a test, is a very certain way to differentiate these two. Yes. Patient လူနာအများစုပါတဲ့ဟိုဒီနှလုံးကနေပြီးတော့ chest pain ရတယ်နှလုံးဘက်ကအောက်နာနဲ့လေတိုးပြီးအောက်နာနဲ့အစာရင်ဘက်ကနေအောက်နာတွေကိုတဲ့ရောတက်ကြတဲ့အခါမှာဘယ်လိုမျိုးလွယ်ကူကူနဲ့ခွဲခြားလို့ရမလဲဆို chest pain ဖြစ်တဲ့အခါမှာတဲ့ဒီရင်ဘတ်ရဲ့အပေါ်ပိုင်းကနေပြီးတော့ဒီနှလုံးနေရာတွေနောက်ပြီးတော့ဒီမေးရိုးရဲ့အောက်နာဒီ jaws တွေနဲ့ပခုံးနာအဲ့ဝင်းကျင်တဝက်ရင်ဘတ်ပေါ်တွေမှာလေးလေးပင်ပင်ဖိထားသလိုဆွဲညစ်ထားသလိုအဲ့လိုမျိုးတွေကိုနာကျင်ခံစားရတယ်ဆိုရင်တော့ဒါ chest pain ပါတဲ့နှလုံးနဲ့ပတ်သက်ပြီးနာကျင်ရတာပါတဲ့ဒီအစာအိမ်နဲ့လေထိုးတာတို့ဘာတို့ကတော့သူ့ရဲ့ဒီအစာအိမ်ပိုင်းဒီ upper ဒီ lower back ရဲ့ဒီဝင်းပိုက်ပိုင်းရဲ့အောက်ဖက်နားမှာပဲဖြစ်ခဲ့မယ်ဆိုရင်တော့ဒါဟာအစာအိမ်နဲ့ຫນွယ်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့နာကျင်မှုလို့ခွဲခြားလို့ရပါတယ်တဲ့ပို့ပြီးတော့ထပ်သေးကြခြင်းရင်တော့ဒီ ECG နှလုံးဆွဲတဲ့စက်နဲ့ဆွဲမယ်ဆိုရင်တော့ဒါဟာနှလုံးကြောင့်လားဆိုတာပို့ပြီးတော့သိသာစေပါတယ်တဲ့Thank you, Dr. Akhilesh Jain, for taking out your time for today for our health talk. We have some technical issue. Ultimate, we could finish it. And thank you very much, Trimo, for doing very good translation. I hope. And today, this episode will be telecast on 11 Media. And because due to some technical issues, so we will be providing them recording. So they will telecast today. Thank you, Dr. Akhilesh Jain. Have a good day. Thank you. Thank you. Thank you, Dada. For our health. Thank you, Dada. Thank you, sir. ဟုတ်ကဲ့ပါရှင်ဒီကနေ့ဆွေးနွေးတင်ဆက်ခဲ့တာကတော့နှလုံးကျန်းမာအောင်ဘယ်လိုထိန်းသိမ်းမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးခဲ့တာပဲဖြစ်ပါတယ်ရှင်ကြည့်ရှုအားပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်